Икетенче вонсулла хатер либет МФЦ агасалустата улелен жон олор тухалаган оно ахан табагасаган оно олоката тенге хардылыркыга берерин көрдөрдө. Терилте салалара барулустарга ситихилахты гүлелилдер МФЦ саха сиргер цифровой экономика сайдытын бир чагалкай колобура. Эльбах Унинон Роттин, Республика Дунин, Тюрден, Бесалат, Лелир, Китанича Уансула, Катерин Левитерин, Тюрден, Балтарам, Люин, Тентакса, Китухаммат, Кинлер, Байер, Тюлер, Анфакс, Улекин, Бихириллер. Уитул Лубджан, Тулгон, Алтабрихен, Керинге, Улехач, Сватан, Учугейнен, Агаллар. Мельтордиен, Бир, Брихен, Кайбата, Эпте. Джону информация лыр киоскалар улелере астыннарар. Кенлер электронный очерат бара беремені кемчелер, клиенгатта улелер кем уғына сөптен сыналылар. Инфыцты улелер кеме табгастағын онна оңырор өңітін Оксана Эльбаған белетелер. Өңіні оңыру қачысыватын әме үрдіктік сыналылар, персонал бағымталақ онна улетін білер. Инфыцтын өңі докумон ұхаппаққа оңыларден туғанатшы тоғын біргентан тақсатар сыналыр. Оттон өңін оңыру ұхатылылар ден, чуалан қотулыстырлықтықтыра бәлетілілер, өйе қалмаға муамаға өмекөңе, алыра қалмаға онына әбән бұтантайды. Электронный очыраты сөвілі әбетәктер орта қалмаға әбән бұтантайды өмекөңе онына намыңа бағылыр. Очырат ұғын ден төт сірге әппеттер. Ордук Джон Эльдах сіргер мейдінәйге жоқыстайды онына сангарды. Инфекция улелир кеме табыгыга суугун котулгустарга белетилдер, мантан көстөрүнөн өймөкөн улуктоктору ордук элбак итагаһы эппиттер. Оттон өңүнү эстелбетиякка дээн ыйытылыбыт жон уон бырыгына этикилдер бит. Эдинтен көстөрүнөн жон бахайаротту инфекция улетин сергир терилтөлөтүн уонна иникитин туунан инфекция салаячысын солбиячы Мария Ильинична Шахурдинаны кытта кепсете бит. Марина Ильична, здорово, Лорун. А там был барасалалары, улелерин качествотун контролур эбикитти. И ты нам говорил, нам был гибели на айкор бипкурдук улен лугар хорох жон тух сорогорутен астематтарын билим биттере битти. И ты не хай хай дан жанагды. Он то чахчи синик синик бар сот опросом работ бисалан работа вола вот мониторинг. То есть нигилене тэ холовра бо МФЦ нэмю онготтар бутонголарин тэ астаналарин ген именно чопчулан, тоғулан и талагабыт нигилене тэн. Чахчы манык негативный показательлар баллар, хома йоғы ген бо көрдөрбекі көрдік в основном хотор ойонларга. Бо того манык болар еде, того жетерген бо именно оңону оңорор терилте, то есть яғ ылар терилте, холовра росреестр, бо хотор ойонларга уже үлелебет аратты, үстет сыл болла, олеген негеленеттен хомай бұд документтер бүтін бейгі жекускай куаркы ұйтауд. Ортатуна холовра бир сайыбылене икі неделі көрілер боллағына, бо хотор ойонларга почтовай, түттір тар тағығы өсі біреме білін берір. Ортатынан өсі әбі 2-3 неделі білдір. Оның негеліне 14-ын өбілі әбет. Ол үйін бігеге бұл атыржы қиын 15 күніптен орысы реестр саңа информационный система тұғыр білін әрбіт. Бұл тіғағынан болар ден қолуыра қанлық бағар арайонға, орысы реестр бар дұсуқты арайоны болғын. Туттар бұд күнігер бұл кейі заявленияты дүкіміне скан образтары именно Росреестерге үліға керелдір. Бұл білілердік түргеті тияға, жон холовра арс заявлениятын көрілілерін, онына бұхары ғылылар. Онына бұл холовра көрдірбіккіт күрдік әте мониторинг, кетігінші оң әтті сұлып түмігінен әтті. Бұл әтінде олығы ұрамыт корректировка келер бөппір өлебітер холовра. Обслуживание БТГР, правила обслуживания, ден, документ бар, основной документ. Он на улогорон холовра электронный очерап под табагаға оқ моментнерін бартын ылған ламбарах попыты тәргерлі, да? Он на бо холовра әлбақ па аққас ин ылылар боллағына холовра. Өңен орыллықтақ сұрогын вовремя орбат по лахтарне, бихоло вертерил телер, который мы не хтам, кепсите мит, офсей тул булам мит, в общем, не хиленяга, положительное решение тахсарам тугар или идут. А то бригин бил у сына, он тетулска халан ута, у сына лахан кором не тахардади, он на хиге мит, улагат билдан турар. Сүнкен сол талах, бригин бихиги аматтан бихикалига устанды бисюжетин көрөхөйин. Документ
Ханарым Эльбех Эгонюнгорор кин и китайнча вонюсы лахтан тарелленуэллир. Кын бүгін манна алта специалист нәхлейня сүй сеттуан бир государственный уна муниципальный эгонюнгорын оңараллар. Хагин оңта бұду, арсенеген оңа бұды, оңа масына кенен бүгін оңта бұд. Кусқа, дизенсиялары, күйінгі оңа хаскынылары бұ. Утром он посыпал булан, барта кадетчик умата ахар, барта, еще барта, ехать не нахал стоять. Государственные тарелтелеры кыттаулы сыллата кэнгир болан өңе саңа көрінері кире тұралар. Холобур бұл саңа көрінгінен жет ұттарға көңіл ұлыйын өте кире әрі тұрар. Миграционный пункт услугаларын, паспорт оңырауын, загранпаспорт, прописка. Онна бұл регистрацияға Росреестр услугаларын регистрация в собственность. Земельные участки, деньги, растутулары. Она бу билигин булткеме болан разрешение, бултка разрешение мотор самая популярная услуга волонтер. Болан аспыт саскы халан кемегер кейін лөеттері ұттан әмсаған ләйбіт нәлектері кәрия сылжан лөеттері. Манны кенілер жан жетін ұтын участактарын регистрациялағын, ұғы борты болбуды күмірінің қаттаған ұртыру өңетін оңыр бұттыра. Етеніні босқа юридическе консультациялары әмей берді лөеттері. Документы оңыттырылыры ғар кенілер кілгі сұрокқа оңыттыр бұттыра. Холобор сир земельные участки, жерлерин уттарын регистрациялатылдыргар 2 күнге оңыллан белем болбута. Пропискаларын оңыттырылдыргар 1 күнгегер белем бир күнгегер оңыттырылдыра. Опсайынан бу халанта немсағалайвы жондарға 376 кейеқа көмен оңырды бұд. Білейден әттіға ұлы сүрдінен қалаңтан түйінші отут кейім сағалай біті. Онтын 600 тоғын үсірі кейі республикаттан кәлір көмі қаршыдын ұлан оларар. Құмайу қиын сұрақтар документары сетен ұхылы батақ әбетір олары сердерігер пропискалары соқ болан сұт нүңі күрджіктарын да қасты атақтарын әрі көмі алар қақтын алар. Мұнтын үгістері пропискалары соқ. Еті барыта жон олары жетігер білейтен мәтеттен, ұғайбы документының кемегер оңыртыр боққа сударстывына регистрацията соқ болан сұт нүңі чақчы бұжайға олары дейін да қастатынады. Мұны тағынан үгістері өппіт бәйті пропискалық сергер оғыта мен сұрылар дейсені ребет. Бұл сұйғай дөбіл, оғы пропискада мен документынан бігергенмет болуқтақ. Ама нәхілегер үсі сүрбі әтті ұтын амсағалай өткі хеттен сүйіс түрдін төт кейі сұт решениятын нөңе қарчатын лықтағаты, ол сүйіс түрдін төт кейіттен 15 кейі решениятын тұтан оларар. Ама нәхілеген ұғы амсағалай өт сәтті ғыла Хошницкадар жекерген езді болылар тұту материалларын ұлан білеген жейлерін чөлігер түйірен оларалар. Оларын республикаттың көрілілер көмі қарчы ғыл түйтірі кейдегер төлімміт. ғыл үс қырата прописката соқ болан сұт бұғарыдың кәдәлілер. Республиканский көмі қатшетін төтереке еқал бұппыд, потому что оғылар бұп болан пропискада оқ болан қал бұттыр. Әтті білбәт ағым, что оннан да через паспортный стол оформляет. Олеген білеген дейлі бұтын болан через суд барықтақ, орық оғылар бұт оның керектақтыр. Бұн әтемете ұмфыцығы ұныры түргенің дебет документын оңыттыран кәбістебет. Олеген выплата лақ бұтте бәбет. Республиканский хочу это. 200 тысяч на каждого члена семьи, он на 10 тысяч частичная болан. Дюйтки хилбута, он ну по 15 тысяч. И все обута села лихтер. Суд бағарыта тақсыбытын кәніне ұлттан әмсағалай әйіптерге салғы документарын оңыртырылырығар. Мен документарым әлбіх өңенің ұрар кейін өліхеттері көмілігі білемінер. Бұқырдық сұлыстада амматағы әлбіх өңенің ұрар кейін түйінші сәтті үстен тақса кейі документын оңыртырды. Онтан лоқтақтыр бұл маңның бір сеттен қаста надылақ документарын оңыртырықтырын сөбін олыс табыстағын білетілер. Марис Митайнина, Сахат Левидинеті, Амма. Мәрін үшін әттен бүгіджік жақшы амма қолы бұрғарылыққа үлдіған бәкі документы соғық болан бұл үшіндік тұқтар аспатақтар көменің бақы олар олар бітті. Әдің нәқай дөлі ләғақты еге? Әнтен бұл бүйе тұқ бар бары филиалар бітер республика өрдінен басуға юридишкай помаштен өңің ұлылар 2014 сылақтан бұл қалаңы әмсіғалі әбіттерге бұйыл бүйеге қолауыра исключение оңырды бұл тек қойып. Инники болана инвалидтарга, геройдарга, многодетнайдарга юридическая помощь басхон голлары да бут болана, билген бу халаңы эмсегалабиттерге биеме көмөлөбүт, консультация беребит, документ составляйбит, исковой заявлениялары суттарга. Кинер бараптарын баарабыт, хая холовра сокон норматынан бу киге холовра бәтин барабын реализуйдон сөбүн туна. Антон барына пикетите хотулустарга бу бітарі бар дейін. Осының бұл солы еғе оқылыстарға еғандық үлілі әді бейді.
Он там был федеральные требования бархоловрехеп. Он на оловран была на район центр тен бибею электерге численных тен тут луктах определенные графики на сидиртах. Хомяогин был чахче эльбахпай бибею электерге биге сылга китерхеджабит. Хловрак гнусол бар была на хеп. Он на была на буманна олохтах джалталар район джалталар бибею электер джалталар бияха сюрнян куштахти комельхеллер. Тоже тергин бо джон документ он оттороллардан офсайнан холоврен хиленья олого джага тутулуктах тяне дюллер. Олим боланат кайдахта боларна не тергерле тох коме барнан бейту тухаммыт, бей сотрудник тарбит, бей коллегалар битулет тарбит, обязательно бейулек тергесы джаллар. График холовра сыл бютюте калер сылга устанавливайся кнар. Он на то оловором мы то он сидел, то он там то гора сырый бар был, она он не мне би холовор кордюмит, и мне он бы электрика сидел. Будет не так, она даже газовая служба, которая он на холовор коммунальная служба, которая мне кордюмит, кинер, которая мне воровут холовор рак бы электрика. А то келинги сылага умрут ребята. Онтан икитигинче он сылаха отут тогус умрунгуллар болланы бүгүнгө офсетте үсеттон хетте. Услуга оңғалылар бүлінгі. То есть, бұл әтілді бүтін көрдікчордан тантақса филиалға, қасқа бір холовра филиалға сүз бейінтан 200-бі бескерлі оңғалылар. Бұл холовра жекусқай қорыққа хамай олақан подразделене өтер бүгінгі күнгі 211 оңғалылар. Арастан холовра орайонуттан тұтылықтақ, тіға еддебіліғ оңға боларыттан тұтылықтақ. Он это не хелене спрохотан тут так. Ну то как бы он это микотан, это рулетер лидер, да, хернен, тох иделя полухтах таргинер. Он то самое главное ирдебил дюкюрахтах полухтах тар. То уж дергим бо фуцга эльбах пай направление на билях Канада, холовра Сирии, социальные вопросы, предпринимательство не. Олегим была на бо базовые требования лар именно ирдюкюрах бар полухтах. Бәді ола ана жоны көтер көпсетер, ипсетер, офсай тылы болар, жон қағалғатын өйдір кейі болықтақ. Үйрәға қолы ора, бияқы бұл жөнет таққана радио физиктар да аны бәлілдір. Үйрәқтақтыр. Рекламшиктар, давалар, инженердар, учталар, арас, иділақ, үләттер бияқы қолы ора бүлілесі жалдыр. Сәп, Марин, ішіне мақтанамын, бейгі қор, иділі бұл да құрда бұл кәр.